Черкесск ансисквша август айззара акӏвшатӏ. Йгӏайуа апхьара сквш шӏыц апны йыздынхалуаш ахачӏвкви амурадкви лырхтӏ. Къвбина кыт рапхьарта мчыбжьыкӏла хӏреспублика архьарата рыпхьартаква рапшта ашвква атӏыхуаштӏ, тшпсы зщаз асабиква райгвахуаштӏ. Йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква йгӏахӏыларцӏаз алахӏвараква лахӏырчвыта хӏбзазитӏ. Ансисквша аспорт тшадызкӏылуа рпхьадзара рахӏа-рахӏа йщардагӏвхитӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Черкесск йжвежвхауа гимназия апны ансисквша апхьара сквш шӏыц апхъала йадыргаллауа август айззара акӏвшатӏ. Апедагогика жвлара йагӏвсыз асквш йалапшхтӏ йгьи апхъала йыздынхалуаш ахачӏвкви амурадкви лырхтӏ. Апхьара сахӏат йаламкӏва асабиква йызларыдынхалуа анархараква йгӏарылахӏвуштӏ. Йхъаду айчважвараква апкъ йтата атгӏачва ащата шгӏаншауа, йшщаквгылуа, йахьазыргӏвазауа асахӏатква акӏвдыршалуштӏ. Ауи мурад хъадата йамапӏ асабиква атгӏачва аунагӏва хвыта йрыму йызлащаквгылуш рдыруаш. Айззара йалаз йапшым арыпхьартаква рынхагӏвчва арыпхьара йазынарху акъральыгӏва политика ахачӏвкви амурадкви шдырхъйуш амгӏва лырхтӏ. Ари атшындзынхара гӏалыркӏгӏакваз арчвхъвагаква рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Ауат йрылан зсабиква йазалху айсра операция апны къральыгӏва ахчара йазгылу арыпхьагӏв анчва. Заман мачӏдзакӏ акӏвпӏ йгӏанхаз хмызкӏыла тшпсы зщуз, ахъвмарраква згвы анзырчвгӏуз асабиква рапхьара джвыквырцӏахра ахӏатырла. Дагвжвайхмара йхьыз зхъу Къвбина кыт рапхьарта сынчӏва 171-гӏв апхьагӏв гӏахъынхӏвыхырныс йрызпшитӏ. Йхӏазырума апхьарта ашвква атӏыхырныс? Швапшы хӏсюжет апны. Апхьарта аклассква цкьата йалыргапӏ, йлашарапӏ, йпшдзапӏ, ауаса йдауышвапӏ. Ауи адаушвара пызтшуаш асабиква сентябрь 1 тшгӏазыркӏкӏыхуаштӏ. Ари апхьарта къральыгӏва программа апкъ йтата йдырчӏаджьщтара сквшыкӏ акӏвпӏ йцӏуа. Ауи ахӏатырла йалдыргатӏ, йырджватӏ акӏвымкӏва нхарацӏолакӏгьи рхъйара гьатахъымызтӏ. Аклассква сентябрь йгӏахъынхӏвыхуаш асабиква шнашылхуаш апшта йхӏазырпӏ. Арыпхьагӏвчва гвып зымгӏва хӏазырпӏ, рсабиква дари ацзакӏыта йрызпшитӏ. Йауа ухӏварыквын, асабиква йрагъьта йхӏымуда абзазара апны. Хӏызбзазауа ауат ракӏвпӏта рыз хӏапхьарта ашвква атӏыпӏ, зынзаджвыкӏгьи йыцӏхӏщтыз асабиквагьи гьхӏхъаштылуам. Ужвы йхӏрыпхьаквауа, хӏыззпшквауагьи ауатгьи йгӏайитӏ, йцахитӏ, хӏрачважвитӏ, йгӏахӏачважвитӏ, хӏабабитӏ. Арчӏаджьра нхараква сынчӏва ауи апш кӏара гьхӏымчпатӏ, йауа ухӏварыквын, цӏыпх ремонт бзи хӏзырчпатӏ, ашкола апхьарта зымгӏва шӏыцхатӏ. Хӏаргьи хӏгвы гӏащтӏнахуата хӏгӏашылхын, ауыжьтарагьи хӏгвы йалахӏауа хӏынхитӏ, хӏсабиква рдырра цӏолахитӏ, йауа ухӏварыквын, атехнология шӏыцквагьи йрыхьахӏыргӏвазитӏ, хӏаргьи йгӏахӏыртыз оборудование хӏаланханыс асабиква закӏы бзиракӏ йазыхӏбжьаныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Сынчӏва йапхъахауа акласс 15-гӏв сабичва хӏызгӏайуаштӏ. Хӏрегвгъитӏ бзита рарыпхьагӏви дари йацынхата рхабар бзила йшбуш, дырра бзи шрауаш. Ауыжвгӏанчӏви рапхьара апны гватра азалхпӏ асабиква рыршӏыйара. Апхьарта андырчӏаджь йгӏарыртыз амапсымаква йрыуапӏ акӏартхъыхра студиягьи. Цӏыпх асабиква йрымагӏальаматта ауи тшазырбжьун, абар сынчӏвагьи астудия аныргӏалу акласс хӏазырта йрызпшитӏ. Асквш аурала асабиква йхъырхыз асуратква ргӏарбарагьи апхьарта абльын арыпшдзатӏ. Ари апшта ужвыгьи нхара джьащахъва щарда рызпшитӏ апхьарта йгӏайхуаш асабиква. Ахвыцква шӏадзапсырщауа арыпхьагӏвква рынхара гьашӏасуам. Разъазара йалазырхӏуш йапшым афорумква, айззараква йрылалитӏ. Хӏвырйа Фаризат Чечня Республика апны чкӏвыныргӏа арыпхьагӏви ачӏвагӏа амадзаква аркӏваныта йъаддырбаз айззара асабиква лыцта далан. Сынчӏва апхын са сынасып йгӏанакӏытӏ Чечен Республика апны каникулярная профориентационная школа «Педагогический стартап» зырхӏвауа апрограмма салашваныс. Сшпалашва, республика йауата асабиква гвып азыркӏкӏын, са махӏбата срыццатӏ. Ауаъа съацаз швабыжта йсгвапхатӏ ауи апроект. Хӏа хӏреспублика апынгьи йырчпазарквын ауи апш проект швабыжта асабиква йрыхъвушта йспхьадзитӏ. Йауа ухӏварыквын, ужвы апхьартаква рпны арыпхьагӏвчва мачӏхитӏ. Ауи апроект апкъ йтата асабиква анахь ауыргӏвазара агӏан, са сшазхъвыцуала, 12 рпынгьи заджвыкӏ-гӏвыджькӏ йгӏалырхуаштӏ ауи апшу аъанатӏа. Ауи хӏъаныз швабыжта асабиква джьгарта йгӏаддырбуз зымгӏва йалан, шӏыцра щарда рхъа ахъаз йгӏаргатӏ, дырра щарда гӏародтӏ. Сидрума, бзита йрыдынхалтӏ, йауа ухӏварыквын, йапшым амастер-классква гӏаддырбун, апрактикаква йрыхьадыргӏвазатӏ. Университет гӏваца хӏъаныз миллион йахвпӏ, йауа ухӏварыквын, йрыму йызланхауа зымгӏва шӏыцпӏ, атехнология шӏыцква йаквыргӏапстарыз, сабиква чвгьата йыргвапхаз ауниверситет апны атехнопарк акӏвпӏ. Ауи апны адуней, сидрума, йапшым анхараква акӏвшитарыз асабиква ауат зымгӏва рымаджьащахъвапӏ, зымгӏва рдырырныс, зымгӏва йахьысныс, зымгӏва йапшныс, зымгӏва ракъыль азынадзаныс ртахъыптарыз йпшгӏитӏ, йддырдыритӏ. Асабиква сызцыз швабыжта йыргвапхан, йгӏайхнысгьи ртахъымкӏва йчӏвыуата йгӏагӏгхтӏ асабиква. Йащцатӏ, йауа ухӏварыквын, мчыбжьыкӏ анухӏварагьи йгьзаман мечӏым. Йрымдырквуз гӏвза шӏыц гӏародтӏ, ауат йрабадырын йащцан, йацрыцӏхныс, аджв-аджв дкӏайрышвныс, ргвы амуатарыз, рнашхква квытарыз хӏгӏайхтӏ. Ауаса ргӏагвалашвахакварала са ужвыгьи срачважвитӏ асабиква телефонла, йырхӏвитӏ, ужвыгьи зны хӏцахынта швабыжта йхӏгвапхатӏ рхӏвитӏта. Ауи акӏвымкӏвагьи Фаризат акласс аунашвачпагӏвчва рынхара швапха ъамырдуз Нальчик къала йакӏвшаз афорумгьи далан. Ауи дызцынхауа агвып тшызларыцагӏвылшуш шӏыцра щарда лдыртӏ. Форум классных руководителей зырхӏвауа салан, ауи ъацаз Кабардино-Балкария Республика апны акӏвпӏ, 8-9 август агӏан. Ауаъагьи афорум бзита, швабыжта йаныргӏалта, йджьащахъвата йакӏвшатӏ. Ауи ззырчпаз аклассный руководительква рынхаща асабиква рыцӏагьи цӏолата йырзынадырхата, джьащахъвара рыцӏа азгӏальаматра азырбауата йшбжьахуш, рыцӏа абзазара майрата йшалалуаш, абзазаща рыцӏа бзита йшгӏаргвынгӏвуаш ауатква йрыщтапӏ. Ауи апынгьи афорум йгӏахӏдырбатӏ йацапшым амастер-классква, педагогическая практикаква зырхӏваквауа, анларыла йапшым ареспубликаква йгӏарыщтийыз арыпхьагӏвчва гӏачважватӏ, дасузлагьи йара йынхаща йдыруаз, йхакӏьуаз йшичпауала йхӏыцагӏвишатӏ. И ауаъа афорум апны йызлачважваз сынчӏва шӏыцрата апхьара сквшы йаларыжьуаш аурок семьеведения акӏвпӏ. Ауи йшаквгӏашӏасызла 10-хауа, 11-хауа класс апны внеурочная деятельность зырхӏвауа асахӏатква рпны асабиква атагӏчва гӏаныршаща, ауи ащаквгылща, азазаъащаква атагӏчва апны, ауатква рыцӏа цӏолата йддырдырырныс йангӏал, сидрума. Саргьи сшхъвыцуала, хӏапхьарта апынгьи йаъазлуштӏ ауи апхьара сахӏат. Йшауа апштарыз тшацхӏчпата асабиква рыцӏа бзита, цӏолата йшхӏзарыпхьуш ацӏыхъва хӏтагылра атахъыпӏ хӏаргьи. Арыпхьагӏвквагьи асабиквагьи ашӏыцраква йырзыхтӏта Къвбина рапхьарта асквш шӏыц йнаквылуаштӏ. Темыр Альбина, Карпенко Виктория, Къарча-Черкес ахабарква. Август 22 хӏкъраль апны Россия Федерация акъральыгӏва баракъ амш дырлъапӏитӏ. Хчвахӏвакӏла йалу абаракъ Россия апны йапхъахауата Алексей Михаил йпа данпаштахӏыз асквш 1667 Орёл зхьзыз ахъвахӏ апны йщтӏырхтӏ. Ачвахӏва шкӏвокӏва ацкьара йадамыгъата йырпхьадзитӏ, ачӏыхв акърар йагӏарбагапӏ, акъапщы хъацӏара гӏаныцӏитӏ. Ари абаракъ Россия апны асквш 1991-хауа август 22 агӏан йгӏащаквдыргылхтӏ. Уахьчӏва хӏ-Къарча-Черкес Республикалагьи йапшым агвыргъьахъвква адыргалуаштӏ. Дзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпщари рпарк апны Россия Федерация абаракъ акъральыгӏва мшы арлъапӏара йазынарху агвыргъьахъв хъада акӏвшуштӏ. Черкесск апны сткъвым атурых анкъвакъвра агӏарбараква гӏадырбергьыльтӏ. Июль 18 Алашара уагӏахъа адкӏылара Черкесск аофис апны сткъвым атурых анкъвакъвра йалаквази йапхъагылагӏвхаквази йрайхӏвахӏвтӏ, артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Ари анкъвакъвра хачӏвыта апахь йаргылуаз чкӏвыныргӏа ргватра атгӏачва уысква, абаза уагӏахъа йынкъвыргауа ацӏасква хабзаква йырзынархара акӏвын. Сынчӏва ари анкъвакъвра йгӏалалыз рпхьадзара рыцӏа йщардан. Уткъвым турых удырра затахъу, ауи магӏныта йаму анкъвакъвра йгӏалалыз зымгӏвагьи абгата йрылархӏватӏ. 15 нархаракӏ гӏвноминациякӏла йалырх аларцӏатӏ, апхъагылагӏвчва гӏадырбергьыльтӏ. Ахъмаштылра согӏаква, дипломква, разыра сальамшвъаква рквнадыргатӏ анкъвакъвра йгӏалалыз ашӏакви ауат зрыхӏазырыз арыпхьагӏвчви. Июль 21 Апсуа кыт йакӏвшаз йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква йгӏахӏыларцӏаз алахӏвараквала хӏырчвыта хӏбзазитӏ. Абабари абадырри зщардаз арат аспорт хъвмарраква рпны йапшым спорт квпшыра щардала йанкъвакъвтӏ ачкӏвынчви ахӏвсси, рылшаракви ркъвльейри гӏадырбатӏ. Къарапагва кыт ргвыпгьи бзита тшгӏадырбатӏ, йапшым аспорт квпшыраквала ргӏадгараква гьмачӏым. Пшдзара зщардаз ари аспорт гвыргъьахъв йатаркӏвах уагӏа щарда гӏвазнакӏкӏытӏ. Хӏуагӏахъа рпшдзара, рхъацӏара, рхьахвара гӏазырбауата цӏаста йалхьаз арат ахъвмарраква рпны ари азынгьи абаза уагӏахъа рацзакӏыри рылшаракви йгӏарбагата асквш ауырала йыззпшуа гвыргъьахъвта йалтӏ. Ансисквша зкьыгӏвпхьадзара уагӏа азызкӏкӏуа арт ахъвмарраква Алашара уагӏахъа адкӏылара йыргӏаджвыквцӏарата йакӏвшитӏ. Абаза кытква ргвыпква йырхъазымкӏва Апсны Республика, Москва, Ставрополь ргвыпквагьи агвыргъьахъв йгӏалалитӏ. Ауат рпны рласыра, рымч, ркъвльейраква гӏазырбауа ачкӏвынчви ахӏвсси йанйитӏ, йанкъвакъвитӏ. Сынчӏва йыжвбахауа арат аспорт анкъвакъвраква ракӏвыршара Апсуа кыт йрыквшватӏ. Ауат рпны йапшым аспорт квпшыраквала йанкъвакъвуаз ачкӏвынчви ахӏвсси ръазара гӏадырбун. Йапшым арат аспорт квпшыраквала апшыгӏвчва йрымаджьащахъвуш асща пшдза ддырбатӏ Къарапагва кыт ргвыпгьи. Ачкӏвынчваква шдрыхӏазыруа швабыжта бзита, ансимшы закӏ гӏагуаштӏ хӏва. Ахъвмарра апны акытчкӏвын махъвшӏала Кьышьмагвара Роберт йпа чкӏвын йапхъахауа место гӏайгатӏ. Метр 100 ауара апны йапхъахауа место гӏаргатӏ. Армрестлинг апны 70 килограмм йназаквуз йхпахауа место. Акыртаква гӏадыргатӏ. Акыт шхвыцу йакӏвхта адахӏвраква гькымхам. Цыпх йапхъахауа место рыман. Ахъвмарраква Аллахӏ дизыразхатӏ Абаль йпа Екзеков, швабыж бзита йатахъыта гӏанйыршатӏ. Ари злабзиу ауи акӏвпӏ. Апхъа акыт йту хӏабадыруан. Гӏвыма кытква йапш дукӏ гьащтанынкъвузтӏ, гьхӏымчпузтӏ. Ужвы акытква шабгу, ареспублика шабгу йабадыритӏ акытква. Хъвмарра йъану мчагӏв дгӏарауитӏ, аджв дгӏарауитӏ, абазала йчважвитӏ, абызшва рыцӏа тшауацӏнахитӏ. Ауи уысла счарымхуата бзипӏ, бзипӏ. Ачкӏвынчваква гьашӏасым. Абра Мыквара Зауыр тренерта дынхитӏта дгьашӏасум. Хъвлапныла, тшынла гьырхӏвум, топ йаситӏ, датша хъвмарраква дгькӏадрышвуам, тшдрыхӏазыритӏ. Хӏзаман йгьаъамызтӏ ауи апш. Хӏзаман йаъаз ауи акӏвпӏ: арахӏа тшадхӏкӏылуанта, кыт-кыт хӏныкъвун. Къвбина хӏцун, Квачхӏабла хӏцун, топ хӏасуан. Датша дныква раъазтын арбараква йхӏзычпузла хӏранкъвакъвуан. Ужвы условия рымапӏ, Аллахӏ йшквырла, абарахь ашкол чкӏвын рчпатӏ, астадион рымапӏ, спортзал рымапӏ. Ара Гваца Архыз алагала акӏвын топ хӏшасуаз, Гваца Архыз. Заман ачӏвыйа, агъны ацхӏа хӏаквылынта кьым хӏва йаъан, кьым гӏахӏырхӏвуан. Апхын къвал хӏасуан. Лабаущтра городки хӏва йапхьун, ауат хӏчпун. Ужвы ауат йара ацӏаква гьардырхуам. Абаза хъвмарраква радгалагӏвчва йащтагӏайуа асквшква ахъвмарраква рахӏагьи йджьащахъвахара ахъазла апхъазаман ахъвмарщаквагьи гӏащаквдыргылхуата йаларцӏара ргвыгъапӏ. Уара йугвапхарызма, йугвапахарызма ауа усаби хъагӏан ауа ахъвмарщаква, Сидор, хӏапхъахькӏьала йкӏвдыршуш абаза хъвмарраква йгӏаларцӏахзырквын? Конечно, йсгвапазлуштӏ, йсгвапапӏ. Сычкӏвынчваква йалапӏ аспорт. Спа йпахӏба, сынук, гимнастика дцун, ауи амщтахь бокс дымгӏвайстӏ. Ужвы Юнгӏва апны спортзал йчпан, ачкӏвынчваква дрыдныхалитӏ. Йгӏвбахауа спортзал йчпитӏ. Швабыж йгӏагвапапӏ. Спа лпа чкӏвын абаграла адахӏвраква цкьата йымапӏ. Йымапӏ, йгькӏадрышвуам. Саргьи санчкӏвыныз асхъан снапхьуз бзи йызбун, гимнастика сцун, ашва щтӏысхуан, салан. Щта араса йалакӏыта йгӏауахвырквын аспорт магӏныта йамайа агӏвычӏвгӏвыс йбзазара апны? Аспорт магӏныта йамапӏ, агӏвычӏвгӏвыс дарыбагъьитӏ, йакъыль щаквчӏвитӏ, дархъвыцитӏ. Абзазара апны дшапшуа датшахитӏ. Ауи закӏ атызганда, закӏ счпанда, суагӏахъа сырбзийында хӏва агӏвычӏвгӏвыс днащту асхъан ауи бзирапӏ. Ауи бзирапӏ. Аспорт швабыжта хӏащтазара атахъыпӏ, йхӏацӏагылу ахъвыцква ауи йазыхӏпщра атахъыпӏ, йадхӏыргылра атахъыпӏ. Аспорт йанцауа асхъан абара ачкӏвынчваква йгӏабитӏ, уажвы ауа секция йангӏайуа анхьыла йанцауа асхъан дмаджьарныс дгьахадзахуам. Тутын гьырцум, йакӏвым гьырчпум, йакӏвым йгьцум. Апхьарта йшгӏацӏцӏхуа мачӏкӏ йфитӏ, дчитӏта гӏврала спортзал дцитӏ. Ауи дшгӏацӏцӏхуа йдерсква дрыцхъачӏвитӏта, ауат рымца йхъвлитӏта, ауи йащтата рыцӏа бзита йбзазитӏ. Аспорт магӏны ду амапӏ абзазара апны. Асквш 2014 йгӏашӏарышвта йакӏвшауа арат ахъвмарраква абазакви апсуакви абзазауа Россия арегионква йгьи агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз швкӏпхьадзара йнадзауа аспортсмен бзибагӏвчва адызкӏылуа уагӏахъа олимпиадахатӏ. Зкьыгӏвпхьадзара йнадзауа ауагӏагьи ргвыпква рспортсменква йрыцыркӏырныс йгӏадгылитӏ ахъвмарраква. Ауат йхъаду агвып аспорт анкъвакъвраква: футбол, волейбол, метр 100 гӏагӏвра, пара хысра ракӏвымкӏвагьи датшагьи анкъвакъвра щарда йызтахъу зымгӏвагьи йрылал йауан. Пшдзата йакӏвшаз йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква йгӏахӏыларцӏаз алахӏвараквала хӏырчвыта хӏбзазитӏ. Абаза хъвмарраква ауи атахъыпӏ, цкьата йатахъыпӏ, йзатахъу акӏвпӏ, хӏабадыритӏ, хӏабадыритӏ. Акыт йтакву, датша кыткӏ йту, дыззычпу, рыцӏа дйыму, ауарагъь ркыт йтакву тшаздрыхӏазыритӏ, йгӏайгӏайпӏ йгьи хӏва. Ауи апхъала мачӏкӏ ацӏыхъвала сымгӏвайсхпӏта йаъан Пельуан хӏва акыт йтакваз, дхӏыман абазаква, Лиев Азнаур хӏва. Пельуан. Ауи домкрат хӏва йыпхьун, домкрат. Атрактор щтӏихуан, ачарх рпсахуан. Ачарх рпсахуан. Уанкъвызгауата, дсыцхъачӏвата днехуата, мачӏкӏ дгӏасырчважван, йаъан йгӏвадарайпш уыс. Урышвкӏ анла дгӏатыцӏын хъатныкӏвала дизыпшгӏауа дгӏайтӏ. Архъа апны йашӏашватӏ. Архъа йашӏашван апхъала тутыр думдырыргьи сальам йухьыр атахъын. Дашӏасын сальам йыхьтӏ. Арыгьи дазцӏгӏатӏ: йачӏву уззыпшгӏауа, кӏара урыцма, ани акӏвма, ари акӏвма йхӏва асхъан. Муа, йхӏватӏ. Араъа пельуанкӏ дтатӏ рхӏвитӏта, ауи сизыпшгӏитӏ, йхӏватӏ. Ауи анихӏва асхъан, ауи дъабзазу сырдырпӏ, йхӏватӏ. Атшы дацӏалтӏ, атшы гӏащтӏихын дшаквчӏваз, йацйарпан йымгӏва йырбатӏ, апельуан сапӏ, йхӏватӏ. Кӏара уыс утахъызтын, угӏай, йхӏватӏ, сара апны сгӏауауаштӏ, йхӏватӏ. Ауи йара йшӏала йхӏвауата сизгӏатӏ. Йшӏала йхӏвауата. Чвымгъала йпун, наль йаррайшун. Йара гӏвакӏ йакӏвын. Адзатшпы хӏахъвыкӏ гӏащтӏихтӏ, ауандыр йаницӏатӏ, йгӏайгын, хылпа чвума йыман. Ари счӏвысхуа йшвысымчпуш гьгӏайымхӏван, аӡвгьи йызщтӏымххтӏ пацӏаква. Ауи апш замангьи аъан. Араъа йтан Хӏаратыкъва Ахӏмат хӏва жьыгӏв, цкьата ауат къару рылакван. Уахьчӏвала зыхьыз рхӏваркӏвауа апельуанква рщардан хӏуагӏахъа. Ауат рыщтадырцитӏ ансисквша йакӏвшауа абаза хъвмарраква рпны дахӏвра ду змата йгӏахъвмаруа ашӏаквагьи. Йащтагӏайуата 10-хауа ахъвмарраква йгӏайуа асквш Хъвыжвду кыт йакӏвшуштӏ. Ужвы уалагата акытква ргвыпква ауат анкъвакъвраква тшаздрыхӏазыруаштӏ, хъвмарща пшдза гӏадырбауата апхъагылара йшазабакӏуаш апшта. Хвына Фатима, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Спортсмен 352-гӏвы ркъаруква дырхъвыхтӏ станица Приградная йакӏвшаз хвитабакӏрала Россия апхъагылара апны. Анкъвакъвраква йрылан сквш 24 йнамдзаз ачкӏвынчва. Хӏреспублика спортсменква бзита тшгӏадырбатӏ. Афинал апны кьыл 65 дзаз хӏатлар рквтала йанкъвакъвуаз рпны хьапщ медаль йазабакӏуаз агӏвспортсменгьи хӏреспублика йауапӏ. Джанымби Амаль рыцӏа дымчыта дгӏацӏцӏын йапхъахауа гыларта йчвхатӏ. Йыгӏвбахауа гыларта Далаев Рустам йкӏытӏ. Агӏвспортсменгьи апхъахьылагьи гӏадгара пхатшаква йырзынадзахьата йаъапӏ. Джанымби Амаль Европа апхъагылара апны дайгӏайырныс дахадзахьатӏ. Ужвы Россия апхъагылара хьапщ медальгьи йгӏадгараква йгӏарылахӏатӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. За КПРФ. За социализм. Гражданам России доступное социальное жилье, бесплатные квартиры от государства по соцнайму и оплата только реально полученных услуг. Справедливая Россия. За правду и за тебя. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». За КПРФ. За социализм. Карачаево-Черкесия – наша малая родина, наш дом. Мы вдохновляемся ее прошлым. Гордимся настоящим. И уверены в ее будущем. Выбирайте будущее Карачаево-Черкесии вместе с «Единой Россией». Каждый трудящийся заслуживает достойную зарплату. Работающий не должен быть бедным. Мы предлагаем увеличить минимальный размер оплаты труда до 50 тысяч рублей. Справедливая Россия за правду и за тебя. ЛДПР – партия честных людей. Мы продолжаем традиции Жириновского. Мы знаем, что волнует людей. Честный план ЛДПР создан, чтобы отстаивать интересы населения. Заставим чиновников работать, коррупционеров беспощадно сажать. И ЛДПР этого добьется. За КПРФ. За социализм. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Голосование на дому. Эх, не ко времени я разболелся. Придется пропустить выборы. Почему? Проголосуешь дома. А как это? Если причина уважительная, можно пригласить членов комиссии домой. Для этого надо подать заявление в участковую комиссию. Письменно или устно. Можно лично, можно через друзей или родственников. По телефону. На портале Госуслуги. А когда надо успеть подать заявление? С 29 августа до 14 часов 8 сентября. А на портале Госуслуг с 27 августа по 2 сентября. И все будет как на избирательном участке. Да, приедут члены избирательной комиссии и наблюдатели. Выдадут бюллетень. А ящик для голосования тоже принесут? Ну, конечно! Для надомного голосования используют опечатанные переносные ящики. Вот и хорошо, и я проголосую. Асиноптикква хабар шахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 23-дза йпхуштӏ, ацӏх апхара градус 20 йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 39 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 11 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 23 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 11 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ.